Estamos de vuelta con más información en Noti 13 de la tarde y en esta tarde nos enlazamos vía telefónica con Ignacio Gutiérrez. Él es el director de Gobernación del Ayuntamiento de Mérida para que nos dé los pormenores de lo que está ocurriendo en la ciudad de Mérida. Ayer cayó un diluvio, Nacho. Cuéntanos un poco las labores del ayuntamiento en esta tarea tan ardua. Claro que sí, con mucho gusto. Muy buenas tardes. Antes que nada, aprovecho a los que ya estén comiendo sus sagrados alimentos. Y sí, como bien dices, ayer fue el día que más ha llovido de todo el mes de junio. En las zonas que presentaron mayor acumulación de milímetros cúbicos de agua, llovió por toda la ciudad, eso fue evidente, pero donde mayor acumulación hubo fue en la parte del norte, en la parte del centro y en la parte del poniente de la ciudad. En el norte tuvimos una precipitación acumulada de casi 98 milímetros cúbicos de agua. Prácticamente todo lo que había llovido en el mes en todos los meses previos, más los días de junio anteriores, llovió el día de ayer. Y entonces con lo que llovió sábado, con lo que llovió domingo y más la fuertísima lluvia de ayer, pues evidentemente tuvimos acumulaciones muy fuertes de agua, prácticamente 200 milímetros cúbicos en la parte norte, casi 180 en el centro. Y esa fue la razón por la que se empezaron a aparecer varios reportes. Estuvimos muy pendientes de todo lo que la gente nos estuvo comentando vía redes sociales, a través de ustedes, los medios de comunicación también, y pues decirte que estamos muy pendientes de eso, que las labores de cara a esta temporada de ciclones tropicales que empezó el 1 de junio y que además amenazaba y lo está cumpliendo con ser una temporada bastante movida, pues tienen mucho tiempo de preparación previa para poder estar listos y poder atenderlos todos los temas que vayan surgiendo desde el municipio de Mérida. Del lado de la infraestructura hidráulica, comentarte, Cristel, que los trabajos vienen siendo todo el año de manera ordinaria, se limpian, se refieren rejillas, se hacen nuevos pozos, se construyen aljibes para contener y captar mayor cantidad de agua y pueda mientras entre los aljibes darse la labor de filtración y no por encima de las calles. Se lleva a cabo toda la corte de malezas, tenemos campañas permanentes de limpieza, de limpia tu frente, para que la gente sea consciente de que es una obligación limpiar nuestros frentes, y pues todas estas actividades que permiten que nuestra infraestructura, que va a ser la que nos ayude a atender esas contingencias, pues esté en buen estado de mantenimiento. Y por otro lado, pues todo el tema de prevención que platicamos igual contigo apenas la semana pasada, de cómo nos preparábamos desde el Ayuntamiento de Mérida en materia de protección civil, pues todas las supervisiones de refugios, todo lo que hemos hecho para tener a tiempo todas las instalaciones preparadas, la capacitación de las brigadas, todo eso en conjunto forma parte del día a día para estar pendientes y muy listos de cara al inicio de temporada. Y hoy, pues a esas labores ordinarias, en esta temporada de lluvia se suman brigadas extras, trabajos adicionales. Te comento algunos. Tenemos hoy 150 trabajadores extras que están divididos en 4 puntos cardinales de las brigadas de drenaje urbano que están en el norte, en el sur, en el oriente, en el poniente, trabajando pues con todo lo que significa dar mantenimiento a nuestra infraestructura hidráulica. Tenemos solo en el centro histórico una brigada de 30 personas en 2 turnos, 30 en la mañana, 30 en la tarde. Recordemos que es la zona de mayor cantidad de gente tenemos y donde precisamente siempre hay una muy importante precipitación y acumulación de agua, y por eso es que tenemos una brigada especial. En la parte de Paseo Montejo y zona aledaña tenemos otra brigada de 20 personas. Hay desasolvadoras, hay desanjadoras, hay recolectores de ramas caídas y trituradoras, es decir, todo un trabajo que muchas veces se extiende por toda la ciudad y es complicado verlos todo el tiempo en todos lados, pero que están ahí realizando las labores que corresponden y que no paran, Cristel. Ahí sí que es encomiable y de reconocer la labor que realizan pues, todos nuestros trabajadores del municipio de cara a este inicio de temporada. Así que sí, muy movidos, pero pues también comentar que hay que tener ahí cuidado, hay que tener paciencia. Igual hay muchas de las reportes que se daban ayer de carros parados, de motocicletas que se quedaban igual a media calle. Hay que tener un poco ya la cultura de que está lloviendo muchísimo en nuestra ciudad y hay que esperar a que la infraestructura hidráulica, la misma composición de nuestros suelos en las distintas partes de la ciudad hagan su trabajo y permitan tener esa labor de filtración. Hoy hicimos un recorrido muy tempranito, a las 6 de la mañana. Estuvimos recorriendo los reportes más importantes que llegaron el día de ayer, en fraccionamiento de Limones, en la parte de Petcanché por el Cohete, Juan Pablo II, Canec, salida periférico Tixcocop. Todos esos fueron reportes que nos hicieron ayer, Cristel, y que hoy amanecieron prácticamente ya sin nada de agua
en las inmediaciones de estas zonas. Eso quiere decir que una vez que terminó la fuerte precipitación del día de ayer lunes, pues toda la infraestructura hidráulica fue haciendo su trabajo, y ahí la petición a la ciudadanía es pues extremar precauciones, no salir durante el momento en que se está llevando a cabo el fenómeno meteorológico, el ciclón o la lluvia, y esperar a que todo lo que tenemos listo dentro de la ciudad haga su labor. Nacho, aprovecho también esto que mencionas. Las imágenes pudieron ser alarmantes cuando veíamos a través de redes sociales las inundaciones. ¿Hubo la necesidad de activar algún refugio, algún albergue durante la tarde de ayer? Y si sí, ¿cuáles fueron o cuántos son los que ya se tienen listos para poder activarse? Claro, mira, no hubo ninguna necesidad el día de ayer de activarlo. Estuvimos muy pendientes de los reportes que llegaban, sobre todo de las zonas donde ya tenemos ubicado que pudiera darse la necesidad de instalar algún refugio. Hasta el día de hoy no ha sido necesario. Es más, parte de los recorridos que te comentaba hace un momento que hicimos incluyó las zonas donde tenemos refugios. Estuvimos hoy en la mañana por la zona de Orquídeas, por la parte de Emiliano Zapata Sur. De ahí nos movimos igual a la zona de la Mielera, la colonia Mielera, el fraccionamiento Sununcán, donde tenemos ahí teníamos algunos reportes. Vimos que no era necesario habilitar un refugio y estamos hoy muy pendientes. En caso de necesitarlo, tenemos más de 60 refugios listos, 17 en las colonias y fraccionamientos de la ciudad, el resto de los refugios en las 47 comisarías y subcomisarías de Mérida, pero pues hasta el momento no ha sido necesario. Estamos listos. Nuestro protocolo interno del municipio, que es un protocolo especial en este tipo de huracanes, tiene todas las etapas previstas de que en caso de ser necesario habilitar un refugio, lo podemos hacer en cuestión de minutos. Es algo muy rápido porque todos los refugios ya han sido puestos a nivel, todos los refugios han sido visitados. Cada dirección de ayuntamiento de Mérida tiene a su cargo cada uno de los refugios. Entonces es muy rápido habilitar la brigada del municipio, proveerla de alimentos, elementos de seguridad, instalar colchonetas, habilitar la cocina y comedores y estar operando el refugio prácticamente en menos de una hora. Nacho, en este minutito que nos queda, recuérdanos los canales oficiales para recibir los avisos de prevención, las notificaciones del Ayuntamiento de Mérida para estar muy al pendientes. Claro, la primera observación que tenemos que tener en estas épocas es hacer caso única y exclusivamente a la información oficial. Esta información va a venir con el debido tiempo, en forma, con las acciones que tenemos que tomar según sea el caso. Entonces eso es lo más importante que tenemos que hacer. ¿Dónde se va a estar dando toda esta información? En los medios impresos de mayor circulación de nuestra ciudad, a través de ustedes, los medios de comunicación que nos ayudan en esa labor de comunicación y de información a la ciudadanía, y a través de las redes sociales y cuentos oficiales del Ayuntamiento de Mérida, del abogado Alejandro Ruz Castro, nuestro alcalde, de la Dirección de Gobernación, de la Coordinación Municipal de Protección Civil, y también toda la información de ubicación de refugios, donde pudiéramos pedir alguna atención, hacer un reporte, a través de Ayuntatel 244000 y también en merida.gov.mx. Pero Cristel, lo más importante siempre ante estas emergencias es guardar la calma, tener paciencia, quedarnos en un lugar seguro, no salir a las calles aún ni tengamos vehículo para movernos, porque las calles están en un proceso de inundación que posteriormente la inundación acabará, pero dentro de ese periodo hay riesgos de salir a la calle. Entonces pues ahí sí que extremar cuidados, precauciones y oír la información oficial, y creo que con eso podemos tener ya un buen punto de partida para cómo actuar ante estas situaciones de emergencia o de fenómenos meteorológicos. Va a seguir lloviendo en los siguientes días, no con la intensidad que hizo los últimos 3 días, sí con lluvias aisladas, y posiblemente lo que tengamos el fin de semana, si es que se actualizan los pronósticos, es que de nueva cuenta tengamos ondas tropicales, depresiones tropicales que nos traigan mucho más lluvia para inicios de la siguiente semana. Muchísimas gracias, Nacho, por darnos los pormenores de lo que ocurrió, de lo que se está trabajando desde el Ayuntamiento de Mérida. Director de Gobernación, estaremos llamándote cuando sea necesario para dar a los ciudadanos la información completa. Las veces que sean necesarias, Cristel, y esta es parte importante de nuestra labor con funcionarios, de estar en contacto con ustedes, los medios, y de poder informarle a la ciudadanía a través de sus canales de comunicación. Muchísimas gracias por todo el espacio, por los minutos y por permitirnos informarle a las y los meridanos qué estamos haciendo desde el Ayuntamiento de Mérida. Nosotros continuamos con más información en Noti 13 de la tarde.